Bahai tongbai bai bro khaino hai lamsok piro norokno ani katal blog hingke tini hingke ang nong ni bagai video katal tubui phaikya obo hingke Norok ano u ani thangnai blog ani a blog rijak tongo kaisa silver jewelry no tui nai ang video khlaimani adino ang mani paimani silver ni mani paimani hingke a jaga norok mano borok ano comment khaika price busuk boro paikha bomo hai hingke a jaga ni je mani tongmani churi rok hindi bracelet hindi hekai necklace ba finger ring earrings joto no a jago silver ni mano hingke noragano sungka amo bo jagao tiake busuk price rok amo to jotono saimano mo jongo hai daba na jehetu ang to thangai pai khangke ba ang to jagat paine hani thangma mani ba ang joto manunyo sungui bo phaikya joto manunyo nai bo phaikya mane jemne koyekta ta joto dogani nai boro nai manasa dogani joto mani ba heda mane je nai mansa koyekta manui nai phaikya ang ajago hingke to an to tabo nai phaikya ang kai to saiman thanga hingke norongo tabo kaisa suggest khaimano ek norongo saimano no go paina mo sungi tongai tongo baksa saimano mo sungai tongo heda om to joto thangai nai mani yo but haipano ang tabo thangai nai jagwa norongno saikna rakang nokbote sa idea faina he kai nokbote saimanai abun bagai na ang tini norongno tini khai norongo saikna nai norogano ko ekjon borok tamsanai comment khaikya bo jagao ang a jewelry pai teke price rok busuk hinine hingke ang norokno adini video screen no phunogoi renai joto no churi bumsuk price ang pro sungi phaimani da hingke ang tam paikha amorok nongo tini sanai hingke nok blog no pesak joranai tongdi hingke obokai ani mic ang o mic no sawo je jaga pon thanga hingke o mic no tlangna pogoi thangdo omo pura jat comfortable se omo amte heke tui sana nangya kamchilio phanoi ko mo heke beri saimangka heke aboni chumbuk bo tongo abo chumbuk pumano amono ongkoi bo khlaimano da ongko bo hai chumbuk tongo omono bo amo tabo height khai bo ro thoguta omono iko mo chumbuk haike sakao simi nukjak tongnai mo haike khaimano hingke but angkha mo haike tabo kunugoi khai tongo ta hingke norok bo mo hai mic paina ni nangai tonga hingke o mic ni link bo ang norok no description no ri ruano nok paimano an bagi kamo kaham nongjago ang but haipon use ti khaina ni popogoi thango baira rogo thang kangai tlangna pogoi thangta hingke ang norok no tam paikha ang phunugano ang paimani phunugano iko ang adino tam paikha amo sukang phunugra nai norok no amni pore ang kaisa ka price haikna rono je ang adino naibo mani abo hingke silver jewelry to sana serengli ये मुंह से सुपारी निकाल के बात कर रहे बाबा इसके मुंह में पैदाइशी सुपारी है silver jewelry to joto jaga no man thokbo bolte koyekta dukan tongo taonota hingke onamika rokni tongo kajol ni tongo hingke sorno komologo man tongo heke so jan tong mano hingke ang paimani hingke iko a jaga rogo bo naimano norok je nong jajang mo jago ango jo jan guri nei no o angkhai oni jaga iko jaga paithata iko o dugani card norok bo jaga naimani yo iko nukhuna omo hingkai dogani card ang hingkai sotno mondir jewelers payo sotno mondir jewelers payo angkhe to iko norokno card phunugoi rekha hingke o jaga bo norok paimani yo hingkai ang hingke tam paikha hingkai iko hingkai kaisa kok hingke norok sungo je rupani mani rok bordari man abo bono sungmano hingke ang obon skang side sino ang hingke kuno rang roi manui naya ang ani agi cherefuruni bajiban yago kanjane bajiban tongo hingke te ani koyekta anti rok tongo o yakmo kanmani anti rok tongo hingke ba aborongo riuino ang gole riuinai mani ketalna khata abo kesam agi cherefuruni ba chikoni thangbai da hingke hanyo chikoni thangbai maslai ketalna shibano hninai ang abono slainai exchange khainai obo namani ta iko obo namani obo hingke ani earrings iko amo iko nukhana no roro chikon khaye ang phunugoi ruano obono kaham khlaiye hingke a jaga o churi rok kwbangma naitung tongo kaijak rokni bagui ta hingke nijini buman bagui heke kaijak rok hingke ba baisong jespono yong song anti song jespono naitung hangke ba norok painam sokha norok bo paimani yo hingke ang nongo tabu phunungnai aje payment jagani screen no
ta video abono funogai saikna rwana hingke norok naitongni taike video no like share subscribe khaina tapongdi hingke di tabong no funok laigena tabuk hingkai ko town no sogui kangkai no yango porflo market ni opposite do yango tamsane M bazar ni line no yakhe M bazar ni kwchar bai Radha Krishna Jewelers ni kwcharo iko kajol ni kaisa tongo dugan a jaga bo chwng naikha a jaga bo nana hingke norok naimani yo hingke a jaga bo kwbangma sangka pola joto no manthogo hingke ang thang hangkai no iko bracelet swkang naigra kha hingke o bracelet rok hingkangkai 1200 1500 ni simi starting ongo hingke maximum bisibang 1500 1300 amsurok no bisibango 1800 rok amsurok bangta hingke amo hai naipaigra kha hingke ang abo naimani ongjak yangai tabuk hingkai ko mo haike churi hai amo khe churi system o churi system hingke o 2000 rok 2500 rok 3500 rok amsurok ni simi tongo ta o jaga amsurok mamang ang nainamani iko o jaga o jotono jaga no price sijak tongo hingke kisa misa discount rok bo saka hingke mano amo mas hanai ta hingke satini no mano hingke iko jago ang churi nai tongmani oborok jotono 2000 3200 1900 1800 3000 rok tei kan yakni o je kanjak tongmani omo hingke 3200 obo bo naithokjak ang hingke to hingke kanui nainamani ang hingke norok bo price rok saimano muchungna hina ang nongo side one hitini kai saka hingke kuyango nukhuna obo hingkangkai a kajol ni phainai tabuk hingka je ang payoni samani Swarna Mandir Jewelers of thangka ang obo hingkangkai hingke location ro ang bo kaham ke video khlaijak liya pro salbo thangka hingke ba sari go thangmani hini khlaijak liya hingke amo hingka ayang tamsane kaman chop ni phaisingo ta hingke ko nukhona jagao obo hingkangkai yang bai ko mo jotono je kwsung nuk tongmani omo jotono rupa hingke norok bo mo hai paina musungui 1 ban tongmano head ba hingkangkai omoni price hingkangkai borok 2200 ni sao jora manai tai ko kong noioi 2200 ni sao yakhe kong no saka jaga teisa kom rok ko 2100 rok 2000 rok ban mani mano ta tobo chungno kha puro chung to pailia bla sungui simi naima bla hingke angbo je norok no borok samani no norok no saikna tongo tini video o hingke abo hingkangkai 2200 ni sao chungna dino o hingke kuyango tebo bracelet naithok tongsugo iko morok jotono rupani mamang ko naithok omorok hingke jotono 1200 1500 hingke 1300 amsurok simi starting ta ongko bracelet rok hingke ko yango jotono pura yang saka rok mane obo bala hai rok tongo mo jotono silver ni kaijak rok ni bagai hingke belai naithok hingke komo hingke bongni dugan ni card borok ano funugo video khaidi tongkhangkai no side di rokni borok bo sati uta hingke jotono nomo to paikhangai card mana jagani maybe hingke ano bo di roka hingke ko o jaga nainai iko bongni dugan ni mung o jaga no phai jeng paipai uta hingke afro to ang pura joto manui rok to funugui mane naifano video khlaijak liya hingke earrings rok hingkangkai 500 rok ni simi no starting go finger ring rok hingkangkai yastem rok bo tongo rupani naithok kwbangma design ustun gwnang rok hingke amo rok hingke tang video bo khlaijak liya funukman liya hingke norok thangui naimani uta ko angkhe omo paiti phaio norok nukhuna o jagao omo hingke earrings omo angkhe naithokjak ta norok ba bahai nangjakmo saimiya angkha ni naithokjakmani ang omo paiti phaikha hingke iko obo iko jeu kulub kwrui da o kulub bo rupani no obo pura rupa soho mo angkhe bar sungsugo ongko rong dakak no hinui ta hingke omo rupani ba tangi kaknai hini sao tangai o jaga obo norok nugui mankhana kaham kaise observe sing yablasa iko jaga rogo bo hi omo pura jungko tamsanai diamond hai wngui tongo iko omo kuchung wngui tongo ta hingke ani o price hingkangkai angkhai 1300 kai no mankha obo hingke norok bo naimani o angkhai ani ang o payment price hingkai 1300 iko rupa ba hingke norok bo naithokjak hingkangkai thangui naimani o haita hingke tabo khaito norok jotono saima kana ang norok no sairika video o norok nubu nukhuna hingke gaja kwbangma dugano tongo nog je naina muchungma jaga nog thangui naimani o hingke kaisa chwng saimanui nai kaisa share khalaimani hingke amkhe sai adoba norok bo saimano jotono saimangka abo hingkangkai hingke ba ang amni bagse tini o video no mo haike phunukmani tabuk to kwangma jewelry mane tamsanai silver jewelry bo tabuk trending o choli tongo omo bo sap saimani future o rangcha khaike no dam bari manu head ba nang ke am bangai no sin yago tabuk tongkhang kisa mo hairok
जों रां साग्रा आसो कत पाइमे फनो सिल्भार रंनि फानो रुपा रंनि फानो पाइ तनि मानो हाइता के न आं साइमान माहायनो नरगो साइमान तो होनने आं नंगो तिनि ओ भिडिअ साइखना रखता आं थांगैनो साइमान साबले साइमान बनगो तंगे आं बो मोहायनो बुनि ब्लग रंग नुगो हेके बुइ खरस दल लग पाइनो साइमान नो बरक सावैनो आं बो नाइनो साइमान कांगे ताबं नंगनो साइखना रमान तां जोनो साजा खांगाय लाइक शेयर सब्सक्राइब खान्या तापगदि गेतिनिन बागाम सुनौ सुनाय नरग नेक्स्ट ब्लग हायनो हाय मालफियनो हेके नरक तामो भिडिअ नाइनो मुसो चैलेंज भिडिअ रंग नाइना दामुसो हेके लाइफ स्टाइल भिडिअ दा साजाक अमरक बनरक आनि सब्सक्राइबर रंग नो भिडिअ नाय तो हा कमेन्ट खाइ सादि गेतिनिन बागाम सुनौ सुनाय हामबाय बाय बाय